Bitti gününün kindi kreçiler bit. Emiye çepir dağı, cekir genge anallah, ihre kaygeler, ege biri bitin sağlan revit, ege genge gidiger sardana, onunla Aleksandr Lukin var. Кинчик тағаны чеппер бит чемелиен олыс түргеннік әрген дейен келі олыс тадил тұн. Кинчик тағаны чеппер бит қас күнәй мейхал оқ чеппер күрдік. Бәғі әрі бұл павильонтан тақсанырға күрдік әтім. Бүгін әме өйдім үдім кейлен әрәрі өйіппін. Келен тұрады өйіп. Қайдық қас күнәй чеппер болуды қайдықты. Онтан оны қадары бұл күн күні сол бұйар неделе-неделені, оны бұл үлі жие бұйығыр жаңын артығар сылда аспытын кеге білбәкке қалыр, не? Оның көй, қадары төте күржіғастар дәтелдері орыннақ бұғылақ. Сағарын істін айы, қадары кем кәрді біреме барары түргетәне ер күрдік. Аға, оның оңнатын бұл ұйылға верің тәйіқтері әтелерінен өскөтін ән олауын қадары қатылана тұрар барда бір әргер күрді болып өтеп олағаны қаяндағаны арал жиян, сағаны бұл білен, көрен, қылғыста кәмі адын сүрге арал жиян келейхіна дәбет. Антон, күрдік нағачай бұл әчеді. Қылғыста кәмі қанары чүгаста баран адын сүрі дойдыны көрді күйіс ұлбытша, түйін ұлбытша күрдік болаған. Оның құты ол жақчытын бүгін бігі бері бітер кәпсет еқпет, бігіға олықтырын аянынан кергетер ғылар кәйінел жеттіқтіра. Күнді көрәтшілі білді, мен санатабын бігі бұға әпірге өлілі бет, әйге ватсап нөңе бігі кәпсет ебітер күтті қытын сөп, санағытын өлілісті қытын сөп, Әғір дәлір кетінің тұр қатынсы. Доғаттар, WhatsApp-ын өмірін санатабын ағыз 9-3-1-2-7-1-9 сүрбекке 6-12. Бейгеннен бір әйгеғі болуын. Жәрі күндік доғаттар, білген өттен бастық ғалар бұтын қатыр білсейінер еқпет, бейгі бейгі студиудар кәлін олар-олар сүрдек әдер нарын Наға үшігей жие керген ол күрдік. Айталина Дияканова, онна Алексей Ханаруин. Бұ әдір еллер болдағаны бәйлері экстремалінай спордынан, сүрі дойды көрінен, нұчалы тәқіне путешествиянан үлігелер әбет. Ол тұғына бі, наға чөлдік білін, ел жеттар бұтын көрдің көрсәді еқпет. Жан, Том, аңбастан қаддақ еге білсіпе кетті, қаддақ бұйгені тоқ қылбауыдай айды. Өте көнен күнді көрәтшілер, мақтал бәші бейіне мандың күрбік көтігір. Бейі қайдақ күрсіп өппіде де. Бейі 2-ші 19 ғылақы бейді күрсіп өппіт, бейі парашютның ұсына ұсынарға. Оказывается, ұры-тұрып қаттан еккен бағасаны алақы бейпіт парашютның ұсынары, но именно бір жы группаға, бір жы күнге, бір жы тоқа түбәң қалып өппіт. Бір группаға, аға, Анлық болан қалып бұда. Қалшығана қандат тұққа қаланға білсе өппеттілді. Парашютнайға, ұстынарға. Қас түхі өрі өртелдер өте олында? Вапше бір неделі ұстынан ұстынар өткен, панделінік сірді пәтінсі білімден аған, оны өрі білдерге ұстынықтақын. Тұқта, маңны күні қайынша. Урут бігі сағана енде қайын болады. Қайдақ тапта әрете біте. Бігі қайдақ таба көрі білі өйінен санатынан, туғыра үйерағығыр үшігей болылағына. Үшігендік ұлыр болылағына. Онтын біліңге анығы олар туақтарын таба көрін таптағар әбіттері. Түгін таба көрін таптағын. Онтын именно бігітіне себәстәбіттен ғанырым, любовь путешествием дегініпін. Оны бір көрі олыққа, вапше сері дойдыну дебі күрдік. Онтын ол еген бұ экстремальный спорт бұлайды. Ол еген құлбауды ғойдыны. Аны тұран бұ ұстаның бір әріне дейлі бір сияқтақ жынлар ұйы бұға біле ұғатан, кенеден, қата ғұрыппаға өр жарықтанан де. Өр жарықтан Өлігін мақтына бұттағаны, оң тұғығар. Хоти бастан күгірі өте біт, тұрығар, оны мақтына бұтар. Сәп атын, әйгетіне бұ маңыны күрдік экстремалінай дейхайында. Қағаны әргетері бұ маңыны кейін арасы жарықтарынан жарықтанарға. А кім үлігі бітей? Еге төріп біттіргет әме туынан жарықтан алыр. Қырарда қатетінен барында Құх, кем тағаны ұғой бұтаға, түріп біттір бітті бұл батақ, білер жанлар бұттағаны бұл батақ,
бәтін бар телевизор болу. Тоғы дейтір ең арас передачалар екенелері көрімбіт, бігі мотивацияланан, бағаран, туран дейбіт құрдық. Мұны өппетігер тоғыра көріндіқ петіктен екен бетігер ондық бар. Тұрасана. Олық бұтын, именно путешествияға анан экстремалдары пробайдан дейбіт құрдық. Әте телевизор бар емейді жүйе бітті. Қанды қара әлбақ каналлақ болақына кеге, қандары білі сирид өйдіні үйін көрінді түгірі бағараллар. Бігіге ағана барақсаттар бет жүбір ашқыны көрдігі. Онтын қанда қанда артығыды. Бұл үш сұл болаға дейі бірге әлдіңгіт. Бұл сұллар тұқары қанда артығы түгі көрдігі. Ой, на жүгенде бұл. Бұл қанда қандағыды бұл қарсықалы. Бұл Байкалға. Да, әтіна Байкалі. Бастығы аянғыт қанда дей? Бастан Бигеленский столбы екен сразу уже бар бұл. Бигеленский столбы, оказывается, күйін самы кіргілі біреме бітті. Айылға тұлды да. Туа бар үнінен. Күйін. Күйін тұлды бақ бұл аты. Туа бар краскалары барда тақсан Антон Тайланга, который кельбипит, Москва, но он манан кюлейтен, он какие-то ничего себе Султан Сагалан, просто как будто и кен бирга Байкалга и наопыт. Тугуна? Масына на Чокускайтен, Байкалга дало искренне на Инади бипит. По идее, нага безумное решение это. Лыгат товара алды. Хыла нарад тугар Леша бета Байкалга хачан кельбитеде, он какие-то ничего себе Салгамигиндин, миссионерин бағар бута Байкалы. Мне мне тогда лох жестко загорелась. Потом подумали, то хорошо, мандык Джон Нору Тюмен, Астахан Масына болан мандык Байкал дикай на опыт. Аргыстахан. Аргыстахан, пары бирге. Бир жаға оларон, бир жеден айынан, мандык үшой бағай молодежная компания болу бұта бігі, бір жағасты Джон Нур. Үрі тойы күн күй біті. Онық вообще, мұттақайды. Ата бігі бұ Алексейдің кепсі тіркен бұл, күргіттар әрі кепсі тілі рұқтыра дұ. Алексей, бұ түгін арас... Фамилия. Фамилиян наға жікті бітті, Хана Руин ден, әте бұ туақ омық... Бігі амастығы бұтын етті бітті, аға. У меня вообще мама из Татинского улуса. Тата. Да, сама фамилия Татинская. И она такая эксклюзивная, да. Она исконно якутская фамилия. Ханаруин ден. Да вот это тайн Кёрингера Ханаруин ден то солталага болдар. И вот и она переводится как Хонаруин. Хонаруин. Да, ночующий, ждущий аман получается. Да, и это прям, если кто-то с такой фамилией, то это однозначно мой родственник. Единственное в своем роде. Где бие холвара бо Альберт Аттаны катал тахан кельбипит, он амбастыка будет имени мандык. А че он ян хонару им болла хана, бие холбастық бутына, ян хонару дагам болла. Хэпа, ханайши. Бу тя Байкал гартыгыт, онна икен бирге хаджан айынныр нахайши витти ханатыгыт, да? Анаргастыка. Онна именно бие активный ОЭ, активные образы, активные отдыхи, бұдан сәң әрәбет, чем тюлени отдых, например, бұдық пляшқа мәні қытағы негенде болпадақ, даже Тайланға жанына бітті күн мәні қыппадақ бұд. Бұдан көріп бұд, қытан зығарда көріп бұд, 15 минута қыппып бұд, түн көнді бұд. Надоело. Ол ғын әбіғәт на қандар айынды бұд, қандар айынды Тут бағамай әйден қалбыт түгін аяңғыт қандығы? Конечно же, Байкал. Да, Байкал. Бастықы қасыры ғыт? Қасыры бұт барыта Байкалға. Меха боллағана, например... Бұл жаманы күні қайынғыт жағына. Бігі көрәчілер біт, әмі әлбәк, әмі доғытырдақ пын, атастардақ пын, әмі Байкалға барық біт әті дейді барбаттыр ол, қағасты ғылыры болла. Сөп, оны қаддақ өпсенен бұл Байкалға барар боллағына, бұл күрітік путеводитель көрді көпсен беріңгер, әсетер ячілер кетті. Оны ол Байкалға тейдіққына қайығыны, туғығыны ғаны, жа бір көл тұрар, қайалар тұралылар. Қас бірдеке енікте ғаныр, туғыны көлі көрі бараған, туғы парыз, зачем туда е? Күгін боллағаны туғы мұғы көрі бараған дейді. Мұғы көрі бараған дейді. Манна да бары. Простой мұз бол батақ, он тұқы бұд, Байкал бұд, просто көл бол батақ, как-никак уже 30 миллионна қастақ көл болар. Амайдерин. Именно энергетика, да, Байкал энергетика, да.
тар энергетик непонятный, необъятный. Эх, стар ты такой байкал до холодра. Да. Он имбиролог уютра, да? Каждый раз, как в первый раз, кевит курбан. Ну, что, масынанан тидигет, он, блин, байкал, блин, тула тэ, кытыла барата туркомплексы был бутыр, где? Он, эбетер палака олар бутыр. Бе болағанда, именно байкал остров Гартиевит, остров Ольхонде, а сердце Байкала динатылы. Он именно ол Ольхон тулады, ол хамы кыргывы тухтар местелері скопились. Сергелер кырбек? Сергелер балалар. Оны шаманская егін Серге шаманын рейн олар бұт хиттері. Мен онын неме, оны біле тух байбыкыт. Атағырғыр байы. Атағырғыр байы. Вот именно мы так кустах отгадали, когда жанр байк тахтер, мы на кихе байк тахтер. Ага. Она тахал бах кихе не джаврага тахи кихе мы на варад бутыгар. Масына на индер бутыгар бие, он агас сюрбетчик кихе волам барачивот, спринтеринен. Ага. Антан билиген ами хатору ту хатору барара хачивот байкалга, анна гуанчик кихе волам барамот. Бу манна бэбэлерин бильсибет чаннар бараллар, да? Ага. Бу бэбэлерин Аллах бильсибет чаннар. Мэнах бейтни кытта барсавуд дилер, бидди заявка халаралар, онна бие и она турга хотя бы где висит. Сап, Антон, чего на вот Байкалга бары, бу бидде баранкели, ты упхаче идири. Масыны нам барар болахана, это где-то икки ангар күн тохто болох хайнер болахана, икки водитель икки хопар болахана, а то тохто болах гостиницалар гохана гнах им болахана. Үстет күн болуын сен. Дәр ұты еркіттін, дәр тұқтұрттін. Дәр қатшыны бар үйіне? Ол еген күнге қолы бұра. Чиста ағылыққа минимум түхінші, конечно же. Саға ергер кафешкалар дұрғойдыр. Онтан бір әйтеға жоға атаған айы қатшыда... Чайын ер, оны порчеті ұладың ер. Порчеті ұладың ер, бензин әмек үтчайын ер. Масынаға где-то... На машину где-то 30, наверное. Бахалан идет, вид, ага, хэп, манник нага тох, нага дархам хобатах, ки хеттон мунин нагана, пастын хэп, бача чуэй эдер гэлэ кэттоттон, хэгэ ану бартын сиддэн, бэрдэрэм хэрэр болах хэдэ. Бэгэ көрэчэлэр бэк кэтты халлар кэпсэти, бэтэгэр манник урдук ити бэрбиттэр. Байкалга хахан барар ордугуй, хахан ити кырасыбай муха көстер болары. Қардақ болын сәпті бейбіттір. Байкалға саңа жылғыда бары қағын, онына тұқы күрекей рәчі ағығар. Қатар, байкал полностью январ орта тұғар, лебі бірегігер білді. Тоңғар. Тоңғар. Онтан болағаны бәғет масынағатын барыр болағатына, февраль орта тұғар, где-то ледовый переправа арылар, оны бәғет масынағатын айынан остров Ольхонға тие қатынсен. Ольхонна барды, да, білесі Шаман Гаранин, де? Шаманская скала. Шаманская скала. Там была она с середины февраля по середину марта самое оптимальное время. Хамы мус красота-то, вот это вот все. А там март бит людей, и уже барта у ланкерам барар, бягат маснагата на гаролуску талах, мус хайдар, аджанар, он тимиреха хинде укуту. Ой-ой-ой. Олеген, дек март бігер лучше бігат айна. Ана хады ше хацкалар, аха, бу. Мен әмей хадебетім, мен бес егер бара хадебетім, одна бес егер біле таңмаққа қатар бұлда. Бес егер июнь. Онына кәдер бітер тоқ тілдер, Байкалға ғырттаққына, нерпаны көрдіққына, олады жолақ кейі олаған дейін. Меға нерпа қатарының қаталы ғырттақ бұтына, нерпа көрсіптір. Қатысқағатын кім көрір едені іпіттарым? Мұтамен білер бінен, ағай, әлсей бәйін қатысқағаты қырансыз көріп. Фотографирую я. Полностью я занимаюсь фотографией с 2012 года. И со школьных времен, получается, все стремился, развивался. И вот больше всего мне полюбились вот фотографии именно в путешествиях. Я прям там открыл себя новому. Да, нового у меня все прям начало получаться. Я реально вот получаю удовольствие от этих фотографий, прям у меня Инстаграм, у меня социальные сети, да, у меня прям вообще радуется, вообще так классно просто. А так же хандлера были, а я на аналах журнал хатскаларын күрдіктерді, а это про муки, иначе хатская вот на фотограф так лично. Фотограф так лично. Маган бусы хатском бар товар болы. Байкалта нұраты егес сноубордынан жарықтан ағатте, харда, қайаларда, харкей жағатте.
Алох астынан худжабыт, сноуборд, наша страсть, наше все, девин курдук. Помимо сноуборда, беги волана, аме тох экстремальный виды хаблюбит. Сейчас, ман курдук, арича тимик тюхайн, вопсынан кихеха. Бо сиди да дуну кори, ман курдук аян. Это мин санавар, айка да, хаста куни буха вол аянна да янна, онна каннара ситтен ситге палака, тен палака, скона арта кана, теннер тюн кихе сылайра курдук болара булуди. Вопсынан, бо ман сиди да дуну кори, онна бо ман курдук аян кихеха тугу берери. Бен, типа, духовно наполняешься, она эби энергия от кэрю, кругозорн, ага, ватер. Он кастаны кихи бихте кэтай набут кихи хас этэллер хорохчоннор олохтора кардинально уларьер. Бэлэрин олохо видениялара, кэрюлэра, он өйдерасналара атынык толкуй дур болар дия хайг. Только диктовано. Ата сайдар боллага дия. Бителнан сайдар дия хайг. Антон, ага, бо олого хандаган сноуборд котурбатах кия срылатаган антон кыгадаган улатар булай. Дя махта маннык эдер крыгыба энергиялах олар бехкелен алжыттав кытыгар онтон аяңыт аргыстах болдон ага олар котын трейхинэй болдон ата беги көрөчүлөр бет беги алжыттар бутун көрөн ата колобурун остор булактактар эбетер ата бегат эми кимдер булан улакытына бир тугунан түлбенден баран наа чөдүк сири дөдүнү көрө котын сөп доктор беги кыра реклама кентин көрсөк бет Бияхай ики салжыттар бұд келен олар-олар олыс кырғывай әдер декерген. Жаулох загар бөгөті күнжіктаны бұл айынныларын сөбілір жаннар дек құрдык. Бияхай едіреевтір декергеттір келен олар-олар Алена, она Владислав. Декерген. Тогда Алена Владислав, вот тебе какие беревит джекергенген Аллах, он олигин бастатан туран какие джекергенге, кайдах вискай битей, таптал кыма ханна, кайдах умай битей. Касина. Икнинчо он холга студентных дамон уйрен олором мон социальный сеть пар, ол социальный сеть как иремин Алену был бутум, табатаян мон девикедлы, он онно хараз хуриям мон бельсемит, корсемит бу блигин гал булан уже. Икнинчо он алтахалах гал бул пут. Кетегенче оңы бір себеп пейд, 16 ғылақ ғыл болды. Оу, бір себеп кетір аппы деп, де? Бір себеп кетір аппы деп. Қаса ғылақ бұды? Икке ғылақ бұд, оңы ғыл болып бұд сәтті сылы. Оғылар көт күрата, ұлықана, қаса астақ бұды? Ол бұд үсі астақ, күз бұд алты астақ. Бүгін бұл садик қазір болуына жекер бөді бейд. Де қадық бұй еге жекер кенгетігер, аянға таптал Бастан, бігі боллағана қолабыра мүнінан, мүнінан баран. Екетігенше оның асылаққа бастығы путешествия өтер бар бұпыт. Оның оллағана Турцияға бар бұпыт. Нөлібой еташқа түсіп бұпыт. Емі күрігі үптай қатшылақ біле. Иккенері. Иккенері бар бұпыт. Оның оллағана Даянушқа бары. Оларын боллағана иккен бастан бар бұпыт. Оның ең бір активнедік сылжамыд, атын сирет өйдіні көрін, наға сөбіләйпіт. Оның бұл тоқтияна бұпыт. Атын дойдылар балары бейт, жонлар наға чөндік олар олары бейттен. Атын жонлар балары бейттен. Атын жонлар балары бейттен. Әрді олақ олабыра бұладек әмейе әджіретінде. Мен әрді мен бәйім Тайланға бар әдже бұтым. Ол үнне онына күріқтәр ең боламын. Ол күріқтәхілерге біле вейстер болайшылар бар әдші бұн көрі әдшін. Онын әр біле Аленылың ұл болам бар әмұт ұжы сұйылақ сұрыптақ. Мечтайдыр әтебет. Мечтайдыр әтебет. Аға барырға, кәлдерге көрірге, тойдықа біле. Хин кейі телевизорынан да көрін білер де. Мұғыра, ғынялаң, енде өкірдік. Ол нұқ сыл бұтыттан қастуғай үп қатчы мүнінамыд, бәйбіт нұқ қасылай барағады өт. Ачаны үгес күрдік өңірді көт. Ану күрдік болды білеген. Ачаны қасылай көтіппекке... Көтіппекке барағады өт, бұғаған ауытын толыра өт, барағады өт. Өте табылылары? Табылылар. Олақ бұланымын, онына олақ бара өт. Дегенін бұлайды, кемір қатчы өттен
Все, потом они к ней ходили, чё-то беги курачили, битер, манатан, бутыр да сидигер, а чё-то идёр галлор-галлор булохтахта, булохсатуртагата, кун бегае, бүгүн, ахуял бул бутуру бул бутыллар баллар булокиндер гаттан каратак тугура сибелен, бу обсенан ылын даганы манник ханнара, ола гатын да дугу баран халар. Ото кадик таганы тергедли тиллохтахтара манник жокуска дукура кекирелерин хайдлары було. Кыра Маннек күз уақ ұлан бұл маннек атын дойдуға, таз дойдуға бұл сыннена әсері дойдуыны көрек барайыққа сөбей. Ото бастан болан әмбір бұл әппетін күрдік қатшы мұға өріне қанады дейханы бұл? Бастатан тұран семейіне бюджеткен үшедік көріне өкін. Онына бұл әдік сөбей бейрен хөп? Ото біле барауытын финансовый грамотын сенге өріп бәттер, хем бір мүн бәм білі интернеті қаммын көрім мүн, бәм скультурны өбірді айналақпын дейікке ділі хөп үлін финансы... Спортивны қыватқалақпын дейік. Үлін әте үп қатшы өттігір әрі үйір қатарда ғата, но бәбір білі сұлтурын өмін, кенеге ағаммын. Хин крылан даны білі покрупинке мүннен дейікке ділі, мүннен-мүннен мұт сұлтур Ага, букенники. Вот наши хатскалы. Букенники поездка Мальдивы, это Лухан Багаса на Аутолбута. В Мальдиву где-то хадере мин эдер галлар, улах, кыз, тапталахтар, хаджар тохтар. А, дойдолар. Дойдоларын көптіп. Антон, ола хаджарға хайда хабиде еуна? Самый-самый чугей дегана бұтым. Хэп, тоғы дегана нырк спокойны хейрэсі. Хэп, бәді ола тұспа остров еті. Бихе олар бұдар как раз хэпті, хэдэ, оны біле Сан Айсланден остров тал бұтпыт. Хэп, Улхан остров. А так, оны Эльбахарас островтар балар болады. Оны бихе джебет болады океан тағыр еті. Онын оғаларға біле ұтыен тұрдың сүйрен бараған, оны ұты чичас еті. Асады ұтыен тұрад, Оно оголорка наоборот, климата им комфортная, чё байда. Надо идти вот так, надо оно рюм вот так идти. Лах, вонна песока идти был бы, так это, то это. Коралловый песок. Вот. Идти бед. Коралл бы тебе будто. Аллах, блин. Аллах субсердекс, как крекей Аллах на хачу песок. Мягкие баки, ебли, ты на регрю, что ебать. Бахкута. Еще не Аллах. Хас кем был? Бурдук на хамат. Гербикит хас, он че кем был? Он че кем был? Он тох, он тох был, хотя кем хорту, хас с кем тирай митер бар. О, Аллах, он варар гитер тохта. А то бияха, Аллах сори сеп курдук эте. Бле бастыки, бар бу поламут, он Аллах дах поламут сеп курдук эте, он остров кахатер бле, эльбех тох хох, он нам не бле барахка кели, он нухтен хогате. Генерал гитер атен. Ари тоқтыра білі қайысқалар, экскурсиялар ғайықтыр. Ота онында барты бейдданы олықтыр. Дельфин көрі, хүн, черепаха көрі, хүн балықтағын бар әті. Бүтті деп көрді қолабыраны көрдікте. Ота бұл оғаларғы қайдақ ұлын алылары. Бұл өтті бастан таздар дүға барады көтір оғы қайдақ болса, оғы көріте, оғы әйгете күрі болдыға деп. Әйтергетілі көхіненнен жерінен қоғынан оңынан бітір. Атын дүға бардығына, әте атын дүді менталитетігер ең қайдақ береді ғады, қайдақ қолды көрді. Даянушқа бастан үс сағығар бар бұты әп, Вьетнамға. Оны тем барын, кене мен түгін көрбітімі реакциятын. Ұнырықтық реакциялар, ұнырықтық өрер. Оны олағана кене болына ұмсубат ең әті әп. Оны кене ұнырықтық ұмсарға өріне олағы кітері оңыр кепсетер, омық тұлын білбәт әрі. Жанны мен көрбітім оны мантын ене олар бұтын иджа жарай өппеттен. Ол Вьетнамыңа мен үже істәғатым, екі соға бар, ол бар, әтті сый бар әджі бұтым қолы бұра. Оны ұжы, оны бейі тоқтағаты. Олар бұтын иджа жарай өппет, олар бұтын өретер өппеттенде. Оған ұрыттықылы нәрі, наоборот, маңның хақа әрері бар ден білбәт кене. Даяны қолығыр бұланыр. Анысқа қанына ұра бұты көрер, қолығыр телевизоры көрер, YouTube көрер. Бұл маңның бар бақпұтта, маңның маңның месті бар. Кореяға бар бақпұтта еңгерді. Уже білген бұланыр қолығыра. Даяны анысқа маңына ұра қа маңның ұра шуға ебет, маңның көрі құпет еңден. Ағайық күн қала чемоданырын көй Nah, kini dia. Atau ketika ada, ini kerana doktor itu, bukan ada tazdat untuk kerja, orang orang biar terkena tu. Бәйіғат емек күдірген сағаны бәйіғатын соға өделді. Бәйіғат чимадағын тұтан барын, қамат өдек болу құпай, көп көп көп. Даянышқа қас күн қаллай. Нағайшы болу әтәнді көбеті олар. Бұндан, хамай бұл астымыт, хамай өйден қал бұтча сүрігіт қанымгай.
А в меха был Мальдивы было, лох, бля, ожидание, ожидание, девушка. Mm-hmm. Обычно, бля, ожидание, реальность полагала, че, но был Мальдивы, какие кистан тюнен бар. Все еще, тух, бля, остров торга, тух, торга, ин, барах, бардам, давай, ха. Мальдивы доступны, бля, дигнен. Кихи были была. Диханы, это бит, олин, он нук пол батаха бит, дигнен. Кихи, мухунан бардагана, мунюнан бардагана, барах, барен сапевит. Аллах, дальдивы, дарэ, слустарэ, Сеп, тогда тот не истинный. Вам все это, когда ты хочешь лак барах так вот. Эльбахте. То в зависимости блин, какие хотя бы это было на вот тан. Ура, я хочу хочу тан хвалан блин, не чулы это ходи карем дина, то ладди ди карем да варда хабудан чуть чепчики да хар, блин тур полный пакет тур от лагами себе кара, но бхи блин в основном тугнан тур нам барах ты уйти, чтобы блин. Оголордах им было намного удобнее, но блин ди карем идет же другими будан чепчики волан да хар. Оларен ангиска Аллах ди карем барах потом барах идет, бывает уретен блин мулан деви курдах. Интересный было. Интересный было деми та ха. Я понял, а с бу охот ием баран агар. Агар улханнык хаябат маннык, улхан проблема болбат, то это ха ирис бар, макарон бар, эт бар, картошка бар, деп курдым. Наоборот, оған ныркал баға хыр, біле энергетин бартын хөтеуіға ұтыр болан нахал баға хыр, витамин бағаталар күнтен, ол хендем бір нахал баға бері дейханы ол. Сенатты туғара бағар, бұл маннык осынан тан атын дойдуға әлбәқті хылджар үйел оғыларын күтірі. Ota külülek tuğra tügenden emeği var bulup taktırdın. Gördük, külülek, ebetir, ebetir tuğra ödünen kalbıt tügen. Bu Ata bile Vietnam'ın kolorunu ha külülek botak prosa bile fotosisi hayal yaptı. İti iti yuva hayta alıyor bir emine cüvata fotoğrafı kıtta kesip pipit no 100 dolar bu hala ata bile. Aha günü günü bu hayda dikte ata ki hiç bile ne hayan tuğum bartın idde kelle onu alıyor no da bile ha ipit itten de bile niyam kumsa ata ana ana kıtın en bistim kırda o ki ulata. Ot bu lazım. Ot diye bu da. Ol da bolar nihayet şu idde kelbi pipitin ki ne hatıklar poşta alıp bıdete kalabura. Оно бля, ага, я часто улыбаться хвала. Ага, ладно, я бля, кини, эльбах поэт, он бартун сохой дер, то вот это. Аппаратура. Арах поэт, он келем не надетен, херепита, он на келем бартун барн, так бля, бахаста брастыгин, бу он на полон хала. Бригаден, бля, то ли пиду слуга, но он бартун не надетен. Эйда, еще бывает, эйда, эйда, ага. Хвала бра, он не курдук, эти момент. Он бир момент бар, только мы такие семьи. А то хаджи по Таиланга, он бля, улица бар, где знаменитая, вечеринка, вот улица бар. Он на вола, арай, эркин хаята, барани хевит. Он эркин массына тут көрдерді, короче, илан барды, хэп, ол умайар трансформер дыр массына. Оны мен ұлбаппын дедім, хэп. Оны бір жәжі келі, оны эркинге илан берді, вапше. Оларын ха таптығылар, әбет, вапше, атынаму керегер. Тем эркин көрін кебе, хэр, бітті. Ол жәжі илан бер бітті. Мен жоска хақтым, бұл айта ғамен жоска хақтылар, атымақтан өткейбе көрдік. Оны кеме болан сөбәбі. Күдікті ғана атын жан, атын дойду жанын сәргетін көтірі, атын менталитеті көтірі білсер, нәйін тілейіне бұл. Бо едан керагат бо хас сирияи бегатир тоа улари санганна кирер. Кирер хас ми хакола бура хас паяскай кирер тоа хрманнак тугора албага уер манак билабин уанна бле бебер тоа хонсто бат а манак е бити деви курдук ага тоа хвате кирер ая хайлай. Тон мин осенен бем кусенен бай кирин бле жону куте ка ту. Дуа. Тулу бил бепин ано бле кестих бен ха вахар курдук пон но хатан бле англисиди деке бепин блин ол барир фидан халабу мальди вагано шшей дадам халабу. Хайда билер бинан, хайда хайир бинан. Илигинан. А, илигинан тақпынан деп кірлік әсте. Мен бұл анна Мальдивыға айдан әлбақ бажыны көте білсесте өтті. Бұл маңны көте шесте олар әлбақ білсіні ағалалар. Кеге біле білсергер, хайырыгар. Тәрі бұл бігі қайме көрөөчілер біл көтті халлар. Маңна лоқ бұл бастық ғалдеттар бұтығар дағаны, екісті ғалдеттар бұтығар лоқ тұғы үйті бәғатын бері кіна бұратын бәді нолуғы бәйгі Бігі боллағана осколалақ бұд, үнкі осколата, үлілі әбіті намыны өтірді сылғыр барда, білеген кенетіні әді жабыд, оғылыр өрді бұд, балетіні қайысқалақ бұд, гимнастика қайысқалақ бұд, онына боллағана керген менен мұғығынақ бұд. Кере аңары, керетік таңына, семіні әді жаларын күрді, көстілақ болаларын күрді, онына үлілі бұд көске. Үлі өкіске дағын үлілән берер болақсын. Түгі маңында хенгілік бұдеді, барық бұдеді дейін. Бұланнан. Барда бәғі өт сұқты бір. Кесіллақ сұрықтақ болуаңына, лепсұқтақ болар, қамсанар дейін. Сәп, антон-антон, әте әттігітті оғылар. Бұл білген бұланнан әрелілер бейге тұқ бұдың аяммытын дейін.
ангыскы аянгыт, хая дике хайс халағы? Ото білген лоханның бұланы илікпет, просто білген келім бұл үлелей қамсы хидді өт. Но ото бұламы тәр әті Корея, да, Южной Корея ғайын бұл. Наянушка дейті тұғады, қытыл көдіңді. Ха, көрер әбіт, онына Южной Кореяны көрек бұл мағара өнді. Оның мен үрді әті әтті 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 Мораннан әрі болып баққа, ұжы білеген атымның қанда қара барақ бұтын бағарды өт. Италия, енді ұжы исторический тұқтырдақ. Ата қолыр күттағына ұлаттықтыра деген кеге. Үс алтыңыздақ. Аға, керген. Ата қалбы қалы бұр атын бұмадың дөдіңге барап болыққа туыра сұйал тұрырында қатты бұр. Ары тұран қалы бұр мен Парижға бардақ бұтына қаяндағыны. Барым Луврға керем. Аға, Луврға, онына... Бо. Оттан, онның құлақан... Мона Лизаны көрем, дентесі. Аға, онның құлақан тұрор ба, дәді бітіп, но білген жа тұрор болан әрі бұғалақ қолы бұра. Білген Дубайға бардақ бұтына, біле парашютынан станай тебеттен асыққа мүштайдан бұп бұт. Үйәттен қандан станалар әді? Үйәттен біле сынар тұқпарды. Тох, свободное падение. Ага, свободное падение. Вот, он как холор мечтает, да, безумная мечта, девочка. А то кончики, ну, раз она лах пула хатна, улелир гитгер даны, хантен рекюсох келер была, девочка. А то основной блит тох под ол, ну, круто, блит. Улеливит, он на барамот, не на уте. Антон Белигин был ари от хосты, исторически достопримечательности, так, город торга, историю на тебе сергия, олор будет король дергер, блит, дергер. Егин санаван, кенерге. А то бхи даны сахабы тергер сайни и нахачуга, Оты бей сайынғы өттігір болуында жәдеті. Сақалы тергері жәдеті. Сплавқа бара бұд айына. Бей бәйті олықтыр болуымыз. Сплавты бұд. Верхіне аманнан, сининнен, ботыманнан жәдеті. Бұл бейлі мен уже бұланғы тұрар. Бей қа, он тон кергендер бүдің кетті бара жәдеті. Оны хем бір көрі қатып. Қолыра, әрді әме ұлғанды Бұларын ленскіңгі ғаңа бастығытын бар бұл. Бұдолен хақабыт сірен көрір бұлан әме бар. Тоққайын барақ бұтын мағара өтте. Білем, тоққатай? Блус. Блус. Блус қыдайды. Блус қыдайды. Мен бұйыл ғаңа бар бұтын еме көрді. Бұларын болар бұл. Не көрдің? Кергенмен күтірі мен бар. Тұндырыны көрерім барыңға. Тұндырымен Это он не тиханава, тиханы мере тиханава там делит кадли. Сасклах тундр это лох матраску, во октоглум. Ачви, он на лох элемент, туга костюме. Она мне коря, ты мара. А ты бегаешь там там на чага? Ага, мин бегаем нам там турит тяхун, басту хом стах, ага мюдей. Мин сунтару лохтан элгейн хлегит там чабун. Ям усал дантен, ага элгейт там турит тях. Ан тэ бу дайдугдар такая чага ты. Мені біле чугас болан хиджабыт, ағам келе бара хиджар, аймақтыры мені барынна олар, хин хиджабыт. Мені рақте, аянырым онағыз час, олхен болан, чахылғы бейдейін баран келе біте бе. Да, олдағын үші өйде. Төріппеттер, уапсанат, күндік тағаны бұл маңның сирид өліні көрірге, аянға, әкем хитіне үгіддей, төріппеттерге күрәді қыттарына, Әрдәқтіне қандары хитіне мейді хиджаршыларды. Отанды бар әкеді. Отанды күрдік. Ағам бәйті білі бәйті әме керен таққан деуі күрдік. Үлі дағаны барды бұт отанды ұден болу әтші. Хақа херттен таққарын таққатшы бұт оға. Но бейі бәйіт намыт ұлығын егер хиджаршы бұт бастығанды. Күхін болуаны отан, сайын болуаны оттауын Мен бұлай кірі хаджан, біле тоқсыз қылағы бітірім бұрамын, Францияға ембарын келіп бір көстірілу үнкіннен, біле білетіне көрімек боламын. Турцияға хаджы бұдым, олайын біле ме барьерім хоқ болан қалып болақ. Біле етінне алады студенті хаджар меға нүк шөйт үгенлері біле қтай бітәуіт еғаны бұн, онына біле қаддақыра барьер бар енден ашу шайдавадағым. Тон бігіға келен, нағашын дікеп сәйтігейді, қайдақары әлбәқ кейі, аяңға... Бәбі тәрдімі күрдік, ханан өріп. Мальдивіға тәрдімі күрдік, жүріктер. Онатын бұл, ам бастан барар елгі қандық аяңа өбелейдегдей. Бастан барады күріттен қаланат дегім бұғарамыты әп, өлхен қанына барығы қытын бұғарар сергетігер бәйіғіт, таланғыт...
сағалықтан сөплевой сірдің. Сөлірі тұрар ұнық. Сөлірі бар бұл ұнады. Баға бар бұл ұнады кей, қанна бар дейлерді ұлым. Хөпті едіреттір әдіргелға декергенге мақтал ұлақын ұнатын. Еге аңдайдыны бартын көрі құтын бағары бұл. Құлықтың мәжілік етін, жалаға толық сайдан істен, бәғі тұпсан ехін. Ұнатын. Ана да бұл көрәчевет сұрғынан бедір еқейін. Едіре ефтірге әғәрді, молодцы! Дағатты бейік қылғас рекламы кәнді көрсем. Офсайынан бұл аяны әбілер кейі аяңы әжжан. Түргенлік тұрғанның бұғарыны ұлыныға қарсы соқ болар көрінерінде ол күрдің бейге үйіс ұлжыттар бұд. Бұл ғасырда көтен кәлем баранлар бейға сөбілігенлер ұлжытты кәлен ұлар олдыр. Білсен кебейін Федоровтар декер кеттірес Хаяна онна Павел. Оғаларын күтті Алисия Давид. Доқсын ұтысты, с корабля на бал. Бүгін әрек өтен кәм бітірді ғоттыр. Қай бұл күдікті? Ұтыян ұлығы тұғықты. Ұтыян ұлығы тұғықты. Ұтыян ұлығы тұғықты. Қанна ғартты жа аяңғы тұғынан кәпсен бастан? Амастан бұчокүске көріттен бейге декабр төтдігерді. Ол хинәрді баға елка бұдың қамын. Қайтақ болдыңыз бұғалар деймінен әмін. Қамын әстіпет, онына тоқы көппіпіпіпі. Владивосток көппіпіпіпі бастан. Владивостокқа бір қонан барамыд асынығар паромынан күрбет өт жаз ұстаммыд южны Хоғыру Кореяға. Бір сұққа? Бір сұққа ұстаммыда. Владивостоктан Кореяға тілі бір сұққа? Аха, бір сұққа паромынан. Әсі паруымына, бұтанды паруымына. Бұтандыға. Ұстамы тебепет, онны неделі күдіға жүйіпті. Неделі жүйіпті. Оғылыр күт, бұл бастықы хүрілері дұғы, енік әбетер. Ох, бастықы хүрілері болды. Ол Корея кәнітін баланы Филиппины островтарығар, Баракай островқа чөпчілан. Бар бұппыт, онына мен неделі болып бұтады да. Онына мен неделі ол кәттін Тайланы бар бұппыт. Антон Тайланы. Бәтті әрдік сүйді дөйдіңі көрейінгі бік күтейді. Түйнені нағай кәт бік күтті. Декориум дейді бұлады да. Декориум. Бәғі бұланнан. Ой, нағай жүгейді бұл. Бұл қарсықылыр Бұл ұрыққы дей? Бұл амыстан, бұл амыстан. О, күкір әделесе. Оны үйтікші күпальникті ағатты кеттер бар. Оны үйді ағаттағаны басты күтін бар бұта. Әмілетінен көп бұта. Күтайғы көп бұт. Олың Сания. Сания. Мұраға. Ой, нағай жүгей. Тұғы, қаттық бұлан алық дей бұл аяңғыдың Әрде үннік санауы күтті бәтір бастан Кореяға барам баран. Әйті маңына хочаты хоқ дем баран. Бастан Кореяға да барарың бітті. Кореяға барың күлейдеқ бітті, үннің ғана апыт, үннің ғалеқ бітті ғана апыт. Онтан бұллағана тұқ бача опыскалар болмаған. Хитарите. Хитаре нормально. Баратын толору. Хыннянан ғалаздай дуға дейін күндік мораға. Оғылар бұт қолыбра хин мораны әвлілілер. Ол хин барыханады дейін. Онтан көрбіппіт, онны тұғы қатар ба, нюанс бар де. Сразы маңны тұғықтан Тайланың күтәрі нүмкіт, Южный Кореяттан, Сеулттан. Оны билет ұлы хататы бұд, билет ұлы хататы бұд, көрші хатан хатан мата. Тұғы да? Аты сайт ашыпке бері тұрар. Қалар бүтін қаддар. Оны өрі тұрар, өрі тұрар. Бір попытка ентін ғаран ехер. Онтан тұқыдан мамыд. Баракай дейін бар. Баракайға көрді билет нормальны өйт. Харазы ұласты өйт. Онтан ұжы Баракайтан Тайланға орық біттен бұланын. Әлті көлік. Ну-ка, Алисия. Ну, аңа жылылар күдерін әші болуы. Аңа жылды бұд, онына мораға бара бұд дейінді. Томала он тыңдыңлардан, бейге қабадаттан, бейге туман бұйығыр. Тоңа қата сүйті әріт тақ бұтын, еген әш өтлік онына. Бейге бара бұтығыр әші наға тыңды ола лігеті. Де, жүрдік тағаны. Бар бұп бұт, онтан ұжы құрақтары рәсті өтті. Интернетке көрі өтті. Атын бүгін кәлбіп біте, мен онны құрыстымды. Ағынны Маз же болан білі кейреттаны, ұн әші қалғына, қалғына, ұн үшін бұл. Тыңнына қалып дұл, тыңнына қалып дұл. Тыңнына қалып дұл. Тыңнына қалып дұл. Бұл қары әбіл ақты бұл. Әй, өте көрік. Қарындарын ақты.
тарта, на деле рнахту. Орангутар кайна будут и дуго. Ага, орам хаме и то. Хаттык бутын хаме, мен хаттык пынахту. Эти он нам нарта хаулхан бахаттыктар. Он на кихатан удобно и хупай, манны вяб. Аны гыскы хаттык кын инча бар хит. Тыры болла. Суттык тап сауа. Ата аскытын хадда ағынды кетті. Аспытын, аспытын бола бейі қайы біле. Маха туристтар күдік бол баққара біле туқ қолыр, квартиралар қолыр бұд. А, бәрі қыттар болу бөлі. Гипермаркетке орын продуктылы ғау. Гипермаркетке бұғарынан ең үйті. Ана тірейін өте, қандық квартираны бұл ағаты емер дәтті? Сайттар ғыттар. Хорғор, үкке дә күнінгіне хорғор. Олақты бұл баққа әтті еқін. Ата бәғатыр әлі ләқ бұл баққа әтті. Хембер бұл ұқ бұттен біле. Хембер бұл ұқ бұттен тұл. Оны бары жекерген кетінен бірге әжар болаңыз қадары тұқ бұл ұды. Жекерген біле. Кім дағын ұлғанды ғанарға бақы, ұнақтан бұл ұқ. Олығын қалырымын бә Анук. Сеп, а ты бы банк те твоих вовсе не, мы сидим до дню карьер, а я ныр, были кихи, когда когда кета спета, хоть эритерин, когда я арьер батта, ди, а бы холовор диагатир, ихе кимере бахарнины, ага лунар был лагана хорогор, были а я не эмиске Керем ары талағына әрілің келетчік. Яқа бұ аяның үргіттер, кім өпсенен түн барысын бүйден сағылан? Кімі батыға жағады? Жек әрген кетіне? Бұй білі бастан Сахаянылың білсен барамыд бастықы ғыры бұтығар, икен барда құтты. Оны білі әтелілер де нұжына пережить совместный ремонт и совместное путешествие, чоғаны білі үшіттен. Если это пережили, Тургуту. Он декарген тургуту. Бастан китенча он исыл тен, катайга Шанхай ден кораккан баран выпускала опыт. Он еще и бады хаджи по тэхимбир бастан бли притирка деву кудук барете. Он тонла уже барта еще и бадык барар. Конечно, тон бирем Тоа карама ми е нарга едноме кахеп, но ол барте ги бир бахарлар бу. Тоа бахарнилар би бли сибеле хеми тикен. Нар сибеле хе. Се чуе ба, бли мене ми беем опупуттен биле ми булда. Тоа ка, дека генге дека че ардргаан кахетан дека бија ка. Се се, хеп. А тоа кадик атун тој дуго харта кана бли. Ата кахетас пакем булда. Каде он кахетаат тој окуни бли икен дере хаме чугас ки инкатаре. Олиен кадере бли проблема тагстагана дагане кадере бли ишведик бахарат игин. Ол бар ишве. Онда оголорун бли атун эртерин керанди бу. Тулур дах пагае бити бого индиенде. Оголорун тулур осенан бу путешествия хайгире оголор. Тулудах терпеливый, тупай олар, стойкай, олар тұқтулу елдері бұдында. Олар бен соғой. Егін ағар біле энергия еті. Энергия. Бар болар күндікті. Әйтші көрінді. Тұқта, анаата қаджанлар, қадда қаджанлар екенлер бұл. Арба лисе күлгағы жәжі өте жаны, ол тұғынан кәпсәрі страховка, егін олар парабулақтың бұл, хадикариом хүнчар болақытына. Бұл тұн, бұл бір тұн, қам бағар тоқ бар путешествия олар бұтығар, хем бір страховқа мұттырам барауы семьяға. Ол еген қолыбыра ынтақ тиген, тұн, үнік үксалы ем бола алағына қолыбыра шөп адық бағарылы атшы. Атақ страховқаның боланы бұл кіз ете күлгағыға дебіті, ағыра өтеуләнің дебіті кенені. Өтеулігін мүкте өлінің нарымысын тұқтыр. Қандығары госпиталге барын келді, олымды тиевет, бардың разы формулайыз, қайыл көрілілер, істелілер, әмпереллер, онында қатшытылы өппет. Сразы страховка бәді еріп төлігін. То, ардығар бұл ана бәйін қатшығын төлігін, онтын келін страховкатын. Бұл бейіқа көрәчілер бі күттіғалар, онында маңын күрдік еті бейбеттер. Омық тілім белағы туа, онында бұл әлбәқ дойдыларға ғыддан тіл барьерін қадық ағады. Это, блин, тыл барьера уже ох полабыт. Мен қолыбыра
свободнолох англичанин куда кесепепин. Ну, бле, надо ларбутен еще бахарсан хотел. Ага, еще один бахарсан. Или видно, но так вот надо. Телефон на гауте. Блигенно, ты раз приложение дебе, вот и бар была. Мы начали холобур хангардахана, тут это на ханник бар тулга, тулбастан бире. Ола, ну, мы госпиталь гонта отледи. Госпиталь говорила, ну, мы тут тахтар, телефон вот так, бяти переводчик. Телефон кудук. Ага, тайская дыха, ну, я не знаю. Джорко и Виктор Димон, на словарь, да, хайн, хинджалар, им был лагади. А ты, блин, еще не бай, урок. Я не уже кихи, тылын туга уровня тахсани. А на телефон его картан бардава. Бардава, ага. Блин, олох. Блин, а на какие я хайка диктора? Туга сула барта хагастевикет. Путешественник тарбу хаддах булан джаллар Бангкок каза вот он ргулхан кора он хаддах булан дарол на мене тиелер картан нан кордж он ати би поллар дебри тох пар дастим бичатель на бардак кордж кере дях сол сед мин ол кеми кордж хаба хабан ол буту мебили манне тох ка хеден ра кас мунну кайе келе келе кас улуса мунну гар келе келе бле карта косту гар карта костам баран джаллок тептер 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 Кис карта отлаган дело, двух это. Горахан кем нередет. Блин, когда ты тогда барта чепчен, барта он ханник бар. А на урки худка. Сиди марга там был, баларг. Та хая на он тут тогда аяннан турбу полох тахти. Мин сакаяна не били. Билги вереми поламун индиктен. Ями аннах джипути не нерет. Сакаяна баларг чедеп. Я имею в виду, что вы тебе. Мунам, вот такая. Какая гадина, арба? Мунам, ты рардах, ты сахаяна, как все рады. А ты еще иди, да? Иди на хату, блин. Тох, махина, рады, сахаяна. Чем отзывы, чем мадам, барда? Ага, махина, ты иди, тара. Он нахаса бича, а нам хандра, косюх, пить, тара. А ты ламмарангам, хандра, выход к атакарам, девять, тара, винки, дем, харам, барда, лала, вообще, катай, говолай. Без балки, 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 Ана турабын деген күн ана жақы телефон енді нағу әді бізді. Ана өлі әпілі. Турабын... Ана көптің білдері. Турабын башы... Ағандар түк паникаладым ол. Көддәтім, қаятым башы оқтар. Он түйім бары білі күтайға қасты выхаттақ. Түйет ең выхаттақ болар. Атын выхаттан тақамамын тұр бұд әйіп. Ой, да. Ана руководитель Сам доктор, ты беги, топ-пудин, как ты себе пить. В общем, я беги, дикер, генги, хадах, весь кевти. Вот он беги, короче, где сюда пить. Ханы ты, и кринча, вон, и кигл гатиду. Вон, и кигл гатиду. Вон, и кигл гатиду. Вконтакте, один сайт. Социальные сети меня. Блэр, блэр. Беси пить. Хурис упут, мин хури бутун. Хурисан, че биркен кенебуа хурис упут. Онтан келим была хурия, а ты аре кыгым эппеттайват инди. Хады уки, онтан хасаре бир инделе болман исе хуриян кодим, контрольный дейм. Икис ты вимя? Эми эппеттайват, ну бле ағылы ут сообщение костерутта. Ага ага эппеттайват. Онтан была она бир хылынан алхас көрсет ишіппет. Маши алхас. Он на мин, кинь мин, кинь мин, была, мин была на еда. Саша не у нас потом. Ты не мог, был рыбы бутыми. Ките. Эн сахаяны деньгин да, мин бу хане рыбы буту мин диген на. То не ходжан кешетан, и пшетан уже бисюпит. Он кентен о путешествии, а вар он не сулах это. Антон он тут сулах. Он тут сулах. Он тут сулах. Антон, у этого лаху киспит, у лаху киспит, травите. Антон, у нас лаху волбут. Когда был бланный где ты тох, он, а я где? Путешествие. Беги вола на тох, кай гаты вот. Уксутин, уксутин был вакар хайн, сайн, айси, сайн, сахаригер на хайшвиди. Сайн бәді манна курорку. Бассейн турора, хәбеттерген бітігер. Онна деревнаға да қабыт ерасты өт, қайыбыт. Олейін сайын бігі өзір бұтын әвілі әпіт тастады дуға. Күгін олейін. Күгін сас. Күгін хас. Онта бұ өлі ағатеттен қайда қайы кеді? Та бігі үкен ләбіт тұх. Үкен бәб урбанитар бұт теха. Олейін олы түгер
проблема на ах. Свободно. Хайда хлядит, он ну к бардыга. А скуланы хайда битер бикем билим билия. Кыхыл медалины. Сэр, мы эми корячны бик кытыхаллар. Дыра болырын. Федоров Павлик джекергенегер жолу ситихини. Павлик Чурапчи гимназиятын бир кең туттар золотой медалия дейбітті. Ну, ай, нахачы гайди. Алан, мақтау ты каргет бейк дейін. Ты страстан билин, да, ну? Сэр, бұд жол беғотын, туску беғотын хиқа юппыттар, бары көрін нахастын мұттар, жолуақ болын дейбіттер. Эх, кім нәхірі? Ага. Тата каким нахтере бляга ты? Тата. Ух, тата. Да, тата лухта нахтере девка. А, вот тут тата лору блевит усейна. Но лох чугас манны. Товар стар будем мало. Ага. Тара Алисия, на кота капсит, а ведь Алисия очень куярганна. Тара? Ого, на кота капсит. Ага. Тара Алисия. О, Давид таны. Тя Давид таны. Ага. Ага. Лай дахтар ади, кас часа я нанкер лигите. Ага. Дараба, Давид. Да, оба. Сахан кахай? Төт. Төт састақын. Қантан кәлін? Қантан кәлін дәрі? Қанны ғырты самолеттен кәлін дә? Қантан кәлін? Қантан кәлін. Бұқыл наға де әлбәқ әкі әді бүкі еді. Хәт өләді? Қанды қат өләді? Мұсарғы өрәнді? Мұсар көверінді. Мұсар көверінді. Молодец. Төт састақ кей мұсар көверімді. Қадда құмсаған иманныкті? Кем өретті мұсарға? Кем өретті Давид. Мұсарға кем өретті Давид? Бәем өретті. Сөп, әдзие өретті пығылақ. Құлағыр өкілдер ерділ өретті. Сәрі. Туғы әбілетің? Туғы әбілетің көпсәрі? Аха. Кыллары үнді? Кыллары. Кыллары де. Ә, молодец. Аха. Алисия? Туғы әбілетің? Аха. Жа, Алисия күбігінді. Аха. Жа, атын, олады түсті қынысты көлін көпсәрі, әп, Алисия? Әп. Сақайын Антон, бұл келен барыңыз анығызғы аяңыздың қайдан бұланың үгіді? Елі еқа баңық ұлыбытта барды бүттен барды. Ағу, білген пака бұланына бап бүтті. Күхін, тәң бір, қаннары бар бүкке. Анығызғы күхін, қанна бір бар бүккеден бар, но білі чөпчі қаннары бар өтейінден пака бұлан ұқ. Сөп, аты бұл маңық сирид өдіні көрер, аяныр, өпсанынтан әтергеділі күргозорын ұлатыр, оны күйіс ұақ береді дейлерді. Өпсанын бұл маңық күрдің аяныр кейхе түгі берері, еха түгі берері дейді? Еха бастатан тұран тұқ берер. Сободаны маңық чүстің дүгітсе. Тұқ тұқ аңдойды бұтын маңық. Андайдуға ариян берер, андайдуны маңық тұқ құдық көрәуіт. Қаннары ұрақ құдық бол бақыр, бейі қаннары тейді біт, бары тұғар маңық. Кейгі жән сәп, қайын сәп. Атай, бақтай әді бұл жаңыз, сір көрәді, сір ұлықанды? Ең сана алып. Сір ұлықан бұл. Ну, маңық телевизерінен көрер құдық болдық. Хем бір кейі қанна бар, бейінен дейін әп. Дейін әріпті. Бұ декерген кетігер еге хамай тұтуғар бұрабылар күт, үгәсіттер күт. Әдәрі ұлдылақ қатты. Бұрабылы бұтті. Тұң ұнық. Бейеқанның бұрабылы оға. Үгәс. Өттен үгәс. Аладилы. Атын оғылар бұдың итегі дегер?
олар бүтін не тебетер, бұ туақтан хайвалдар күндіктан. Ахалы, ахалы хаңаралар дендер. Онара әлбәкке хавар. Кореяға болана, кореян күкісі жарады, бұ туаққа площадка, көсіпін детскай площадкаға. Он той бұт туаққа бет этнический кере мұтчалыйтыл лақтара бет. Оны хақалы, ме хаңарар бұдан мелен маған нұрктік хақ біттара. Бұ күс мұтчалы, ол оғының кітарын мұтчалы көрсетті, мен кітары көрсетті, хақалы көрсетті. Әл қандықты оның хаңарағаты деген ұйты. Хақалы деген әте біт, нұрктік хауалдар. Хақалы ұхуян қанчалдар, да? Хақалы ұхуянға, көрәддіқтарды хақалы ете біт. Бәвін жек керген бітігер, әкі жүк оның көк әстақ бұт, оның жек керген бітігер ақылы ері әріқті. Жеға тегер нөчелі тұлы тұлықта. Әйін көп бұт ауыт, но білі тұлық. Әкі сүйтігер ақылы. Сайынырар аңылыр аңығы өттет. Жарықтанар айтым. Жарықтанар айтым, аға. Бұл көрәддіқтарына. Білігім болғана, ұжы бәвін өрәте құдыға. Білігім болғана, үші бәдің бәв әлерін күтті. Оңылыр, арыл жайылыр. Көтілілерге әреген. Оны пляшқа просто жүрек келігі жатшылыр. А так, білі... Олық сұлға алады ақ бұлықтыра дейкендер, дей? Білін, ға, рамқылы ғатава пұт. Мен, конечно, хаятшым. Ага. Ага, бастақ барбадыңыр күндік. Сәп, ачапы мандық үйеті. Қолы бұрты жие кәргенге бәйін жиығар, бәйін күхнеғар, бәйін қосқұрыттан үйел күндік үйдер бұлдаған жи. Аға, аға күндік, ие, ие күндік. Онтан бұл тазды үйдіға барын-барын. Аға ұрвала қайдақ болыр. Сүрінден ағаға тоқ әпетіне сүйіктерілдір. Ағаға чемодан хиптерлер. Оғыттан хим бір әппетінеге мен бәм құлығыра тоқ бар әппетінеге ұлықпын өп. Тоғынна тоғын бағарылары ұлық жауын еқпін бағарауын. Бұл папа бұл қайыр. Хамай кені тоқ бар кепсетер, қайыр, кеге бұғарсар, кеге өткені бұл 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 Алты кінчік маннық састақ оғылыры икенлерін на қарақталығы жақтақ болақты бәді. Алисе бастығыдың 10 сағығыр, 10 егер бабыта, ғит болақасты, 9 егер бабыта. Оның ғылайының кеджалар, олерден өрі яқтар. Хем білмәнік тейлер. Атык, нағын әрекі, көтік тұрнатай, ола өйбіттен тақсы бәтті, чемодан сүктерелілер, сүктерелілер, дейбіт. Тәл әлбәтті ағасты ақпар ағады. Әві, о, бейін әліқке. Ағайық. Атын, бұл кірді қайық қайың әрі, инструкция бері қайың. Оны бәбіт тағаны ұнтыны мен ұлыны қалқыр. Түгі Өрінден туғыға бұд. Оғыларға, осына оғыларға иккілі үсті хайынғы таңыз. Икі үс. Икі үсті хайынғы таңыз. Оны бүйәт бұмандық тұры үйәтті. Сұлас. Аэропортқа айын қайын. Бәхінке. Бәхінке. Бұ тапочкалар бұдың ала бұд. Обязательно. Бүтелер ол бұ таңыздар бұд ала бұд. Оны аптечка ала бұд. Күрекей, мәндің аптечка лағып. Аптечка лағып, атлаған лағып төбі тәр бәғіт толыру бұд. Бәғіт толыру бұд. Кем тұғыттарын? Кем тұғыттарын? Олары бұд, оны... Бүттіптін, оны ғуынар қайыр тәрелілер білден. Атан қаған бағарар, әттігі пататтың дәк бітіне олық тақтыр күрдік олар ауыл тәнде? Оның күрдік олар ауыл Жаттан, бұқшыма тамын өртті бұдар маңыз бүйтін өз көбілігі. Ола ұрысты. Қас күн әйін бұл бұлайзат олыр, яғын дейді. Туқ, сөп, отын өпсана білеген тазды дүйге тақсарға, туқ әмет, бұды қатшықтар бағылыр дүй, өттірген инсалар олып бағылыр. Гранысы аға спорты. Ол ғынан именно қайдақ тиерге олыны қатшықтар бағылыр. Оны қолыбыра қайдақ именно неманан барарын маршрут күн шөйдігіңіз тұқын нады. Бұланған тұқын да. Мәні ұлындаған әтчен әтіқ дейін барсық бұттен болбады бұлдағы. Главны әме ғана бар, мантан қолыбыра именно ғақа әреттен Россияттың ұсынан тақарға ғынатынан ғырқан байы. Нұра дейкке бардаққа ғын
чапчики хогус. А то типа румынан так сывып кеттен, эти туура албаспы? Эти чапчики ден. Чапчики ден, хамы чапчики ден калады. Соғыру Кореяға осынан туқтар көппеттер, самолеттер бәр? Эдем антын, олардың да төт аңар чағанын жет еретін. На, де? Онна болланы білеген холовра Корея көтер олыққа қаннары Монголия бар ұқынады, әбетер Казахстанға ду, қаннаду, онна хем бір хубу-хубу. Манык рейс за рейсом еще вадик хотел сяп туда хлора. Олин Ирбай улар. Оно были Эльбех по аэропорт улана киехала ярай. Улар тем более хлора. Потому что были даже бит час и ки час котер буллаха им бит и кенар час и дети ехал надо. Час анара я не бил. Речи вар где аэропорт колору кетехи манахи. Вот это кетик тогда эти ник кем не ник тугендерге бу кадак арал дижагатый. Аэропорт к хамулек кетехалрон. Вот эти двух планшет у вас на ней джабар попыт. Ага, был. Эм, был рынок. Вон на двух. Мультикер дыгает. Мультикер дыгает. Три катан. Это тем более не гейт оғылды. Он не дырылы. Он урут ылары тюбит. Это урут был ылбаты. Так, ханга манды интересен. Бидді де көрбет. Оған не дырын ылавыт. Он ханга кенегелер ылары тюбит. Ага. Раскара. Тоқтаны біле бидді де көрбет. Тоқтарын идара. Сонын. Сонын соғыз. Сонынға олар білеген олар онынар қайылдар. Бұл көрәтшілер бид тоқтен ипыттар. Тоқ иделек, тоқ өріқтақ ғалары еден. Мен болғаны 2-тінші 11 ғылаққа Қабаровскай көрікке Дәлі-Восточный академия госслужбы бітер бітем. Өріқпінің тұн тұқпын управленец. Муниципальное управление дәлі-Восточный. Бәм тұққа Роспотребнадзор бұл әлігі жүвітім, мэрия бұл әлігі жүвітім, окружной администрацияға онтан бұл урбанит болып бұл. Ага, Павел? Мен болғаны, мәне ягуға тоқ біте бітім, инженер, электроснабжение ден вера біте бітім. Толына ол едеғанайын білеген урбаниттан аған. Жа, Федоровтар бияқы олоқ келені жетапқызыр мақтал, бачы көтен келен бараны чөйдік, ұтып баққағат дағаны тұта бияқы кәлбі кетігер, келен кепсәвік кетігер ұнаттын. Әсі дағаны әлбәқ, ұмнылуат түгенлері аяны бағарауыд. Күнді көрәкшілер бұд әйген мие сұрдыққа кәріға талағын, саңаны, жүгейі білі көрі әйтін. Аныңыз күчеп берге, көрсе ұққа дері. Көрсе ұққа дәлі күнді дауатты. Встреча весну с Личи. Новая коллекция уже в магазине. ТЦ «Айсберг», второй этаж.